បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតតាមរយៈកម្មវិធីAdobe After Effects ហើយក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរគឺខ្ញុំលើកយកបង្ហាញជូនដល់អ្នកអំពីរបៀបនៃការគូរម៉ូដែលទូរស័ព្ទជា 3D បាទអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកបង្ហាញជូនអ្នកនរគ្នាអំពីរបៀបនៃការចាប់ផ្ដើមពីដំបូងតើបាទរបៀបនៃការចាក់មេតារីលការចាក់ទីឈើបាទការចាក់ភ្លើងការធ្វើអេតមេសិនបាទនិងការរេនដឺបញ្ចប់តែម្ដងអញ្ចឹងសូមតាមដានជាមួយខ្ញុំបាទឥឡូវនេះគឺយើងចាប់ផ្ដើមតែម្ដងបាទតែមុននឹងយើងអាចចាប់ផ្ដើមគូររូបបាទម៉ូដែលទូរស័ព្ទនេះមួយបានល្អគឺយើងត្រូវការមានទម្រង់ទូរស័ព្ទក្នុងសិនបាទមានទម្រង់ទូរស័ព្ទក្
ណាចូលក្នុងកម្មវិធីនោះហើយយើងគូតាមវាបាទដូចជារូបទូរស័ព្ទនេះគឺយើងត្រូវការមានទម្រង់ទូទៅមានថាទម្រង់ពីមុខទម្រង់ពីក្រោមទម្រង់ឆ្វេងស្ដាំទម្រង់ពីក្រោយដើម្បីយើងយកមកគូតាមទៅវាត្រូវតាមក្បួនខ្នាតបើគេណាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់មានរូបបាទអត់មានរូបយើងអាចថតវាបាទថតគ្រប់មុំហើយជាទីចូលក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងយើងគូបាទ តែបើសិនជាយើងគូរូបទូរស័ព្ទនេះនៅក្នុងអ៊ីនធឺណិតມັນខ្វះទេបាទក្នុងអ៊ីនធឺណិតມັນខ្វះទេណាអញ្ចឹងយើងដល់ចូលដោនឡូតតែម្ដងបាទយើងចូលក្នុង Google មកយើងវាយពាក្យថាiPhone 11 Pro Peter បាទអ៊ីនធឺណិតមកនេះបាទទម្រង់វាណាបាទយើងចុចលើវាមួយមក នេះជាទម្រង់វាអញ្ចឹងយើងសេវវាទៅបាទយើងសេវវាទៅយើងសេវវាយកទៅបើកក្នុងអាប់ទ័រហ្វិចបាទគឺយើងចាប់ផ្ដើមគូតែម្ដងណាបាទខ្ញុំចូលទំព័រថ្មីមួយខ្ញុំចូលហ្វាយើងញូកំពូលស៊ីសិនជាងដាក់មកបាទiPhone 11 Pro មកបាទអូខេ បន្ទាប់មកទៀតយើងបើករូបដែលយើងបានយើងបានសេវហើយហ្នឹងបាទយើងចាប់ទាញវាយកមិនដាក់ក្នុងក្រោមនេះបើយើងចង់ស្រួលក្នុងការមើលយើងអាចប្រៀបវាធំតិចណាបាទចូលរ៉ាន់ស្កេលទៅមកប្រៀបធំតិចមកក៏បានដែរណាជំហានដំបូងដែលយើងត្រូវគូគឺយើងគូទម្រង់ទូរស័ព្ទទាំងមូលហ្នឹងណាបាទមានថាទម្រង់វាចាំមិនយើងគូតាមហ្នឹងសិន ទី1ដើម្បីយើងអាចគូវាទៅស្រួលហើយដើម្បីយើងដាក់យកទៅធ្វើ 3D ស្រួលគឺយើងត្រូវការបង្កើត solid 1ណាបាទបង្កើត solid 1ដែលយើងចូលលើយក layer new យក solid នេះណាបាទយើងដាក់មកជាទូទៅការយើងគូនេះឈ្មោះ solid ឬក៏ឈ្មោះ composition 1មួយត្រូវដាក់ឲ្យចំណាបាទដាក់ឲ្យចំគោលដៅរបស់វា ដាក់ឲ្យចំឈ្មោះវាទៅយើងងាយស្រួលរកអីការគូនេះមានច្រើនចំណុចអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់មកខ្ញុំដាក់ទៅហ្វ្រេមមានថាស៊ុមព័ទ្ធជុំវិញខាងក្រៅទូរស័ព្ទនោះខ្ញុំដាក់ហ្វ្រេមណាបាទខ្ញុំអូខេតែ បន្ទាប់មកទៀតមានថាដើម្បីយើងគូយកទម្រង់រូបខាងក្រោមមកយើងបិទភ្នែកវាមកណាបិទភ្នែកមកតែយើងឈលើឈលើសូលីតនឹងដែរណាបាទឈលើសូលីតនឹងដែរមានថាលេយើរបស់សូលីតហ្នឹងឬហើយយើងប្រើធូលនេះយើងស្កតវាជាប់មកស្កតមកធម្មតាជ្រើសយកនេះណាបាទយើងប្រេកមកយើងចាប់ប្រើគូពីនេះមកណាបាទគូទៅតាមប៉ុណ្ណឹងទៅ បន្ទាប់មកទៀតមានថាយើងគូហើយវាអត់តន់ចំល្អទេបងប្អូនចុចលើធូលនេះចុចលើវាពីរដងអូសវាយកមកលើនេះមកណាបាទដល់ប៉ុណ្ណេះមកពេលមិនគូត្រូវតាមទម្រង់នឹងតែម្ដងទើបយើងចាប់ផ្ដើមគូរូបផ្សេងៗទៀតវា
ắt lụm yên nè bà. Ok đó chấm nói ní chữ enter giờ mới mình thắc kê mà tu sắp iPhone đập mùi ní đập mùi pro ní mình thà về kê mới cao một kháng đập bay dương thưa vì cao nè chứ đập bay cù kê năng nè bà ở cao bán bà phone rồi chọn shift bà chọn shift lên keyboard nè bà rồi hãy chọn scroll lên về scroll lên chấm nói ní hãy mà xem lên về vô mà in separate nè bà chọn shift job bà phone rồi chạm tha pe là dương chọn shift scroll lên về lên mấy cầm ở khơi trung đầu khơi scroll lên về khơi sinh nhà nè nè bà tớp dương mà xem lên về tiền mà bán đó chứ mà sao là vì vô mà in set path vô free transform point nè bà vô khẳng khẩu này rồi hãy chạp chôn màu chạp màn bà ná bà chạp bà trâu cao ông tham tầm rung bao dương nâng nè tầm rung rụp nâng hãy chạy nhìn thờ bà tốt mà tiết dương thương mặc hàng này tiết chạy xì bà chốp chờ ní đốt cái này tà đá hồi xin chẳng rồi hãy chạy nhìn thờ bà bà tốt mà tiết dương chạy vì ô mặc rộng nè kèm càng rộng tiết và kèm càng rộng tiết chạy xịp chọp đi khỉa về cú dân trọng bởi dân thùm nè tâm nghe xuống mớ tâm rung vào về dân enter ok nó phê đáp bàn tâm rung rụp mùi hào anh chẳng dân mơ tạ tam khả về hai nè bà tạ tam hai bà nó phê dân cú hai nè bà đâm bây nghe xuống cầm áo chừng và bà chờ đón rồi có mà sân dương là lột anh chẳng á mà rồi có kiêng đòi chụm đạch nà mối dương trong cả sale với sân nè bà dương châu pha cho sale máu bà nó phê đầy dương sale rồi hỏi bà nó phê đầy dương sale rồi hỏi dương mơ kem đi nè bà kem đi mẹ tha vì mình cầm rạc vào vía cầm rạc vào kem khả nè nè bà nè mẹ đào frame thu đồ sắp vì mình cầm rạc vào vía nhưng chẳng á đó mà dương ai ở miền cầm ra bán tôi là dương cù ma nắng nơi khăn nông một chiệt nữa bà cù ma nó nông một chiệt bà chẳng ta dương cù ma nắng dương cù mà đòn thiết được coi chừng mạch bà mình thà nó phải để dương cù hơi mà đòn chẳng bà dương cù mà đòn thiết dương chừng này phê bà chừng này phê tràn chẳng dương cù pi ma hăng châu tại mà đòn hai trăm phụ ruộng về nữa bà đời dương cho lư bà frame nắng bà show lưu frame nắng rồi hỏi chạy lưu mà bà chạy lưu mà ní dương chạy sọt khát khí đó chạy control lưu keyboard ná bộ có sọt đi để mà đón bà control bộ có sọt đi cứ bị chạy màu ấy ná bà mà bàn phía anh chẳng dương chạy lưu về phía đòn mớ bà dương bà định về thốm chạy phía đón nó bây giờ dương sợi này bằng phần trò chấm đầm bây giờ mưa khơi tầm rung nó khẳng cao nè bằng phần trò bật phần này về nè và bật phần này về thứ chạy pi đón trong bộ rùm về nè bộ rùm mà trớ tam kem này dương cù nè thì bạn pi nè bạn tam tầm rung frame năng hai ok rồi hãy enter dương mơ nó phải để dương cù đang hơi việc còn là khơi tầm rung pad tầm rung để dương mạch nắng á bà ban chỉ pin chẳng mền nè bà ban chỉ pin chẳng mền tai mền thì việc toàn cắt ở dương nghe nè việc toàn cắt ở dương thế chôn tích tiệt chôn tích tiệt bà chân làm bay dương ai cắt cắt ạc đà lăng bán rồi dân trong ca châu khăn ông gà lại mà đi bà mà pi nè mà chìm bà cạt mấy miền pi dân cụ pi chanh phía tì muối đói trong gà lại nì trong gà lại ed về đạn nè dân vô bía substrate nè bà ở chanh mà lại nắng khi bà to một tiết đàm bà dân gà mỏi bát dân cụ hào nhá nhìn chốt xe một tiết đó có chốt control A bà chốt control A chấm hiện bà to cơ dương bà cả solid một tiết tầm bấy pra plug-in nè bà pra plug-in nè element 3D nè bà đời dương châu lơ layer vô bà layer mình nuôi nè new vô solid bà rồi có control y sọt khát phía nè
chúng đã máu chúng đã thật 3D model bảo vùng cửa chọ máu iPhone là muối Pro mà bà một tô một tiết đi châu lơi phách nhẹ bà effect and preset bà ô mà có mà dừng khởi biết theo video của pilot chạy bà liên là viết khởi element 3D rứa cái dương châu tam effect bà châu lơi effect nế ô mà có dừng khởi biết video của pilot element 3D được nè dừng chạy là viết máu vì châu không đang ở dương hỏi nế bà châu không đang ở dương hỏi chúng ta mở frame mà dương nế dừng bật nệch về trò máu nè chúng hiện tập 4 của chúng ta mình thả thua về tờ chiếc compress 3D frame mùi sần, frame bỏ tù sạch mùi sần chúng ta chạy lưu layer plug-in để dừng màn đại trô mình nhé rồi hãy chạy lưu effect control nè, bà effect control lắm bà sân chỉ biết bắt bằng phone chạy lưu window dự effect control nè, bà sân chỉ biết bắt nữa nè bà và tôi mình tiếp tục chơi custom layer đảm bảo những show thì chỗ mình thả frame nâng màu nó phạt bỏ frame nâng custom layer những vô custom touch in mà rồi hãy toàn lại phạt bỏ này những chơi là về những đăng tập frame như đã chứ mua chạy sài mà dân cứ frame nó chỉ chơi là về máu rồi hãy chơi lớn xin sạch ạp và tôi bị chơi lớn xin sạch ạp hỏi những trâu ca chơi lớn extrude đảm bảo việc khởi compress 3D nếu bị chạy màu này bà phải chạy màu hói bà nế bà sân thì dương chô màu nế plug in bà dương bị chô lưu lại nế xâm lập sở rê cổ đáu bọn bà ôn trọc đọc về chạy khả năng mù thuốc bà mà dương viên đầu tiên tăng bà dương viên khóc nế bà khóc ở trong cả đáu bà kế chẳng chạy lưu năng máu đọc tụ tạc lãnh camera bà hay mù nế chẳng trọng chẳng nói nế chẳng trọng bà chạy dương bọn bà ôn tích nè bảo sân chia tù sạp đôi chia iPhone 5, iPhone A, xem xe nhắn kèm vi chung nhưng nghe sụt vừa thế ta kèm bảo iPhone 11 Pro bà 11 Pro nâng cứ kèm vi cao nè bà kèm vi cao ta dân cư mấy đồng bày cao bà chẳng đồng bày dân thua vi cao bảo phôn trò chô lô nè bà lấy dơ bà viên nâng chẳng nó phải đi dân vô bọn bọn trâu tại đô chung hỏi chồng đấy chuyện là về bị đòn máu đấy bà chuyện là về bị đòn chúng đã thả frame mình từ chúng ok nó bây giờ cũng ao cho lắm bởi ca cu ní được trong bàn prap khẳng đàm chẳng mình miền miền tế mà lấy giờ miền tế cầm brass 3D về tầm mũi thì miền trao anh chẳng cầm ao cho lắm nè bà nhưng chuyện là về hai chuyện bà lìa trong còn lại bị đặt bù về nè bà lại nó cứ cầm brass 3D và dân đã crack với tù sạp bằng vì mơ tòa sát và sẽ đang với trâu tăng tùm rung bảo kì dân ô về máu nhé cầm brass vào phía và dân chọn lại việc cao và chọn lại việc cao và ông phụ trâu sẽ trăng lại này ở thống hãy chụp sẽ lại này và chụp chụp lại này nè bà nè anh ấy thở về sau anh thích nè nói tròn lại nè expand edge nè anh đang thầm frame về mình crack bây giờ hiện đại về sau anh thích máu nè bà sau anh thích máu giờ mà anh ấy chụp ram cầu này nè chụp ram cầu hai và tôi mình tiếp thầm mà đã cầu mà chụp hiếng cho khẳng đi nè cầu mà chụp hiếng chứ là bây giờ cầu ngoài ban song khang và ôn ôm mà crom khởi mới về bẹt bẹt sai nè bà bẹt bẹt sai nhưng chơi nhưng thích lên nâng móc bà thích lên nâng móc cứ việc cong song kháng ở chơi ngay nè bà cong song kháng chứ nằm bởi dân cong mà lo cọ nè khăn tạch ấy dân sợi lại nâng thèm nè bà sợi lại nâng thèm á nè bà lại nè thua vì cong nâng lẹ cả nạ lôn có lẹ cả nạ mụt bà nè lại nè bị về khâu nè bà ok pro mà đi chôn thịt máu nế bà chân như mới frame nó chân cu hai hai cu ruột hai hai mày ta
nó bây giờ dừng ở toàn chạm po nè dừng ở toàn chạm po ở bên miền mơ tư miền tỉnh plei sơn miền pleung miền ấy bên mơ tư ở toàn lò đây và thay dừng po me po prá vì tôi dừng chạm pleung chạm po ấy hói tớp khơi sạt anh đang nét mà ok nó bây giờ dừng cua đang hái mùi nè bây giờ dừng chạm đám chạy ok tạm mà đòn ok về bàn mà mùi à chạy sale mùi tiệt nè bà bộ tôi mà thiết dừng chạy bà dừng chạy rùm một đài này bật này bị trao bà dừng chạm đám cua tầm rung không cào mẹ bà cua tầm rung này nè bà cua tầm rung frame này nè bà cua tầm rung frame chào mọi người đang hái tầm rung frame này mẹ thà iPhone dương vì miền là tầm rung frame mới nâng hàng nóng bộ khmer nè bà nơi chỉ mới là cái chợ Việt đắng frame hàng cào mùi thiết này nè bộ khmer chơi gì tôi cá cua nắng bà muốn nó cua nắng là dương mình bay bạc cao solid bạc cao ai copy thay thế nè cái dương copy tranh pí tầm rung bao frame đang tại mà đong nè bà tầm rung bao frame để dương cho lơ lấy dương frame nữa dương chơi control sort đi lơ keyboard nè control sort đi về bàn pí rồi rồi hai dương đôi chung một vía thì cho lấy dơ vô solid sạch thiên cái đặt black frame nét bà black frame frame pô khám áo rồi hát chân ok anh chân đặt pô xe mất không bao cho lòng cái này ok hay frame còn cao như bắt về chào thì chân nhu nó chân cái chân nhu frame còn cao như bắt về chào tục tả lương thế và rồi hai bà nè frame khnong nè mình thà bị trâu chỉ mũi nắng tập rung bao kê khăn cào này hay nè giờ vậy dương trâu thở à vậy dương trâu tiền chốn bà bỏ lia lên thì máu bỏ lia trong cái mà ní dương sẽ lấy lừa mà thì mũi bình bà dương chơi lừa mà thì mũi bà chơi lừa mà thì mũi dương vừa mà chơi không đòn này mình bà chơi không đòn này nè đại đào frame cái này bị cram á đại đào đang địch này đại đào này bà ok lâu ban tầm rung đang hơi ban tầm rung đang hơi nhưng ok nhưng ok chúng mong phụ nè đại thừa tam khi ông chọn chơi hành nắng mưa mùi mùi nè bà chờ làm tích ở trái nhè tại bà vô khla khla hói mưa trút trút có ai thừa bàn này bà mưa trút trút có ai thừa bàn này tại bà thân chỉ mình sâu vô tôi là mưa lầm ất bạc chồng nè bà chúng trong chậm đấy nè nó bây giờ cù hói mong phụ ông trộm mưa nè bà mẹ tha đó chậm đấy năng nằm bà dương thừa ở việt châu từ ma bàn trớ nè bây giờ tôi ca chập ma ti mùi nè bà chập ma ti mùi mà nã cào ma ti pì bình bà chạp đã cầu mà thì pí rồi hai mà thì pí này dừng chạy về vô add đó mà thì mùi này vô về subtract mình nè bà subtract mình từ trừ bà ok nó bây giờ dừng ban chẳng hỏi enter ok và tôi mà thiết cho mới cái này nè vì miền chọ bảo kê này bà miền chọ mình chạy sale một thiệt bà chứ nó bây bột tam chọ nóng bán bà bọn tôi chạy lỡ pen thua này Scott là về máu, Scott là về chó, về miền là khởi cái lạnh ẹt này, bà lại lịch bột nó nè, rụp phèn thù nế chúng chắp chúng đợi như mối, cho trong lớp hạng càng khổng nó, chúng đợi như mối chúng đợi như mối và tôi biết như vô vò nè mẹ thà, bà sẽ cho bọn con chọn ai vò và tốt lõ cho bờ này chắp lời thì mọi trong cái lạnh mùm này bị cao nế chúng đợi như mối nó cái đôi kia nè, chắp trong chúng đợi như máu, bà rồi hai chạy lượt thua thăm mà đá nè lệnh sân thua lắm chạm ai chậm đợi nhí chạm tiền như màu và chạm chậm đợi năng máu chạm ai chậm đợi nhí chạm mà đó chậm đợi năng địch nhỉ đã smile như máu này và ok nó bây giờ khơi chân hai mét tham lâu nãy cứ vì à toàn màn mù lò thế và toàn màn mù lò đây nhé ở toàn màn mù lò thế mét tham vì nó trung vì mới tới smile trung thêm mà đòn
chứ là bây ban cao anh chơi lượt thua này và vòng ổn chơi lượt thua này mùi và chơi lượt máu nếu chơi cho trong luôn năng mùi việc cao mà dự này và nó phải được cao năng vòng phố trăm sau đây về bật thèm đòi chơi lượt thua này và đã sau đây về máu nếu bà bị cầu mà xả đây chân ca cù ní trong cù và hang và chia mê riêng trong một bàn bật riêng ở thế chẳng bóng phô nộp đầy dân vô tổ pra rốt chi dìm chân này ở xa át bà chi dìm chân này ở xa át nó bà chung chơi xeo thiết bà cù ở xa át ở tàn tâm rộng bà kê mà bột ở xa át nó ok chấm hiện một tốt cái dân chô lớ đây giờ 3D và dương vĩnh chuyện bạc năng máu chuyện bật này chào mình nhé chuyện châu lợi phải control trong cái lệnh custom đây giờ vì nâu tận đại lượng năng hóa chuyện chẳng chuyện châu lớn phát thu vĩnh phát pi vĩnh chuyện đó này chuyện vô biết tháp black frame chuyện đơn đắng rồi hóa chuyện châu xin sạch áp trong chậm nói chuyện chạy extrude mà thiệt màu nhé bà extrude mà thiệt máu. Bởi sân chỉ bom phôn khai bảo ba không cả extrude nắng bom phôn còn là copy để tránh các bạn này nhé bà. Màu sẽ làm là vô duplicate model đôi chung mua về máu chúng ta thả black frame như thế nhưng ok rồi hai trang lại pan để dựng đồ về màu lịp pi về màu ô tôm tự dựng này nếu về chồ màu à thì chồ màu hết tại chỉ tu từ không nên mình thay về miền tập kem nó không một hàng cao miền này hàng không nên cứ tục đặt cái chọn đấy chế dựng pro về chồ lên thì máu và bom phun pro phải clay màu nhé bà giờ pro mới sáng máu rồi mình sẽ đáng extrude cái dương bạch đại đá à nắng mà sẽ đáng mà nè phải chỉnh mà sẽ đáng chè nếp mà đáng chân thơm mà đá à nắng còn là chỉ cái chọn không ai khẳng mục thế rồi hãy đồng bài vô mà đó khẳng mục năng bán bằng phôn cho chô lên đi vô việc thọp vô thọp nắng chạy lược lại movement nắng chỉnh màu khẳng nế nè và nế đọc vào vinh vô perspective vinh về màu à khẳng nế và bàn tâm rung về mùi màu à ok chẳng bà tôm tiết chẳng ok mà bà chẳng ok bà tôm chẳng ok hai chẳng chập đàm cùi tiết chẳng mơ rụp ní bà chẳng xe mùi tiết cứ tâm rung bà chọn bà chọn là khẩm mục tâm rung ếc răng vào vía bà chắc cái con này dương mình miền ấy và bạn thiết thế để dương con tại cho lơ những bạn đang chó cho lơ black frame nè bà những copy với tranh mua thiệt dương cho lơ vía cho lơ timeline được lấy giờ bởi vì nó chắc control sort đi lơ keyboard những bạn đã cầm chó những đôi chung mùa này dương đã về screen ok tóm tiếp screen nắng dương play về thống chỗ lần này chạy má bà dương mớ dương tàu cá bắt đầu mà ná bà dương lục mà khăn cao cháu thêm mà đồ nế bà dương bắt mà dương lục đòi dương chạy lực keyboard delete nế bà nế bà dương chạy lực vi hát delete lực keyboard dương lục à khăn cao cháu mà thay dương vô à tầm rung khăn nông delete bà nè delete bắt đầu mà tiết trang cái lại mai mũi đấy dùng vô với ad tham gia mình nè ad tham gia mình bàn để cầm màu à chuyện sale má hãy dùng bật này đang thiết dùng bật này model 3D bật plug in element 3D bật dùng mà vĩnh rồi hãy trang cái lại custom touch in mai nè lấy bấy dùng vô với screen nè và screen chuyện đơn đăng máu rồi hãy chạy lên xin sạch áp và chạy lên xin sạch áp
đôi chấm hiện môn được nè bà phụ anh chơi studio các bạn chơi copy chân lên các bạn này dùng mouse đang là về vô duplicate model các bạn nè chơi mở nắng dùng chơi lên về phi đồ máu dùng đặt thác screen tới bà dùng đồ về ok bà còn nắng đây dùng còn là vô về pad bay má về chân screen bao giờ này nè bà về chân mở hái chúng screen đang bật ra dừng trang ao vía cái hào ta mình cầm bạc cái hay tết máu như chồ luôn đi máu hay rồi miền cái hào ta riêng cầu chỉnh tết nhé cầm bạc screen mình riêng phong iPhone này mình chỉnh mà riêng phong chè chỉnh mình cầm máu tay cầm iPhone khang bê nhé phong bơm mà sao thật bận đi ok thế này em thua hào vậy bị mục một tổ tiết bị một iPhone nó miễn ấy nó lớn ấy cứ miễn cái hào thà rôn máy nâng rôn camera bà chôm chạch ok bà chạch ok dừng chạch sale một tiết đó tầm nạ ca nó dừng lên bà bà hỏi bà một tổ tiết cái dừng cu tùm rung này à đi cái dừng bà cao xử lý thầm mây máu nhú lịch nắng xem đã po em à nè bà po bạch tòng mà ok xem đã thá máy end cam máy nâng camera ok chắc bây giờ cu dùng về lơ về dùng bật nè bằng phone trạm thay dùng bật đây đó là bây giờ nghe sôi mưa không cáo chúng ta thua đi bật đi về máu chạp cù lên đằng máu nè anh em và bạn chào anh thế tóm chất cho con là về chóp vô vùng mũ nè bà chuyện này bà ở sau tới chuyện là viết thiên màu bà ok chứ những bao này là về vĩnh về bàn phần này nè dừng xéo ok và tóm một tiết nhưng bật này đang chó châu lứ một đại 3D bây giờ thiết này trong lại phạt 4 thì dùng việc phạt 4 đúng không và phạt 4 này phạt 4 nó như thế này máy ấn camera chất lượng xin sát áp nâng tất đáy được trong bàn pháp bị khẳng đào chẳng bảo sân trên đất ạc trong your style mà tất đáy chất lượng của bạn dùng lên đi các bạn mà sẽ làm nó với your duplicate model còn đi trên đầu về máu máy ấn camera và nên vô về lịch buồn mà nè bà vô về lịch buồn máu chụp bề là bị mất tiền về thùng mỡ nè bà nè về thẹn mình nơi cào này nè hay về về tôi pết cho mình khơi những tiền về máu rồi hai những chỗ lớn trong cái line front này người sưu mỡ chơi là thua nè chập ô về mà lơ mà chơi đặt trong nào nè bà nè, ok rồi hãy chúng ta hành động cho lớp perspective với những mơ tầm rộng về nè, chương bàn màu hay nè bàn tầm rộng hay, nhưng cú ní nhưng mình toàn cái hạt là nhưng mình toàn đã về ở trên phố những mơ tới toàn xa thế nè mà toàn mơ tới tầm rộng lối thì, cho nên phải bàn bàn đang hay nhưng ok mới thiệt, nè bàn cái cong màn về mục ấy à, chấp làm ok, bà chuyện sale mới thiệt. Chứ dân mới tâm rung ấy để dân chồng dân cụ bật tòa biết cứ bị cào nếu bà bị cào dân bật ở nặng máu bị cào về nè miền camera miền logo Apple bà chụp nói đi bà chụp nói đi dân ở bà thế để dân con đã copy frame nè bà copy frame nè frame thì mua để dân cụ tập bộ một phát nóng bà nè frame nè chơi control lơ keyboard bông cho mưa sọt đi về tranh hái chẳng dừng đồ lơ vía này à tìm mua để dừng copy tranh nắng xử lý sạch tiếng dừng đạn máu bẹt sai trên tờ bẹt sai cả trên tờ nếu cái chọn cối ta đo bây giờ năng mình để thay dừng cho cả lúc à frame càng cao trên thiệt à nè nè
bà frame khăn khao chẳng chí đây chẳng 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 delete máu chẳng là thì mối delete delete bị chẳng máu chẳng ạ tòm thiết nào là thì pin cho tôi cả chẳng vô add bà chẳng vô add nè ok chẳng máu hói à frame thì mối chẳng bật này cho máu nè bà tòm một thiết dành cho lỡ bà nè lấy giờ 3D một đài dừng quýnh máu trong lại phát thì vô phát ra mà đồ nè chuyên đã tháp backside class và chọn khoảng khói ok chuyên chơi lưu xin sát áp thiệt chơi lưu xin sát áp hói và dừng copy ở đây chạy máu copy trong lại screen nâng các bạn này copy cái screen này screen mà dưỡng nâng mà sẽ là video duplicate model nè chuyện bị đo là với dưỡng đã thá bên sai cái lạc như thế ok ta chấm đối nâng dưỡng vô với lấy pram đó bà lấy pram cho nằm bây giờ ai chơi mình thật ra bạn chỉ mở lửa thọp nè bà thọp nâng chuyện lượt thua này chập tiền về mặt rồi mà bà nè chập tiền mặt rồi vô perspective vĩnh chuyện chập tiền mất bàn mà nè bà nè tại bây giờ màu nắng ạ tùm rung nắng bọn phụ ôn trâu tái chuyện lượt lại nè nè bà vô bộ về về riêng thùng thịt máu khởi cảnh sát đó bởi chọn riêng cáo nó chạy lại đi bà bà ok nè khởi nhé bà khởi tụng rung đôi tu sáp à việc bật bà hay đã tầm một sân mất đau pra là đây à nế ok lấy dân chọc đam đặt camera trên cụ camera bà chúng chọn ok sẵn nó thưa mũi xe mũi nữa bà có mọi dương bà thưa cho đó mà sẵn chế vì mình bánh hà nào mũi ở lột mà sân nữa có việc kiện ngay nhân từ nét bà trên những bật này 3D bà dưỡng này có bật chào đấy nhưng chắc đám cu tùm rung camera bà tùm rung camera tham ra iPhone chưa mơ không rụp ní cứ vì mình cầm ra bảo vệ nó bà vì mình cầm ra bảo vệ cầm ra pi tăng nữa bà cứ cầm ra phô la muối nâng cầm ra camera mùi thịt mình chơi dưới bà cao xử lý năng mùi thịt máu ok đã bùi mùi màu để mấy giờ nóng đã tơ mình ấy thì nếp bà mình ấy thì đã ấy các bạn này khiêm đạm máu back camera ok dùm bật này dưới chút scroll ở đây vô tùm rung này cú mà nó trơ tại mà đòn nè bà chút chút thua nế bởi vì thùm mà in thơ chắc đi bà thay dương ạc bàn cáo sau đây tam tầm rung đặc trong bàn hai anh tử nế bà bà còn đi kì dương chập đàm bột tam tầm rung đặc dương trong bàn thịt tử bà bột vì xa ta tam năng nế bà đôi ở vậy được trong bàn phải hai nơi khẳng đám bị bột vía thua sạt mà ok nó bây giờ dân cu bàn hai trường bạc mở tầm rung đi bà tầm rung nắng trời chuẩn bị nâng camera nâng hai ok dân bật play về cháu nó bà dân bật play về cháu rồi hát châu lứa bà 3D model đang tỏ đá nè và effect control lắm chạy lớp phát vào mùi mình và phát vào mùi dường vô bia back camera nè bà back camera rồi hãy chạy xin set up và back camera xin set up chạy chạy bia mặc rồi mơ mơ và mặc rồi mơ mơ nè
khi chúng ta ai bà chụp lửa bẹt sai class nè chúng chụp màu sơn lửa máu chúng bàn màu pia lửa nè chụp lửa pia đóng chúng đặt màu bẹt camera ok giờ nên lấy bầm môi máu bà giờ lấy bầm môi chúng chụp lửa tầm rộng nè chấp tiền vì mớ về nó chọp lại nè nè bà chơi chơi ô hết lơ máu chơi bóng phôn mớ tham ra đi vì mình cầm ra đèn crash chân chạy lên đi ai tiền vì máu nè bà tiền vì crash thì máu hay cầm ra về là tại chặt kẹp nắng ăn sâu thì nắng cái đạn tít gì nè bà cái đạn tay thế ai về cầu lồng tích và nè thay vô phần nắng bắt đầu mình tiếp tục chạy lửa phía thờ front back nè bà bây giờ sẽ về chạy máu bà nè ok chụp mưa tầm rung tu tớ chụp tiền như mưa bà sẵn chưa về à toàn up chụp kia chăng bà phồn bà chụp được top của bán chụp tiền về máu ở kia máu này bà perspective ok bà vẫn ok bà vẫn ok chỉ bất phân cho năng bà vẫn chào thiết bà bắt đầu mà tiết cái gì mà các sự mà tiết cù lên camera nè bà cù lên camera chợt nhú để nhớ rồi một tiết cho đã máu lên camera chợt ok cho lơ lên camera để dùng từ bậc cao tới rồi hai dùng bạc lơ vùng mồ thì vô tầm rồng mồ này chơi ship job cú là về màu làm bài bàn mũ nữa chẳng mũ bà chạy được thua lý chạy là về phía đó chạy đạn chạy máu bà bằng phôn tôi chạm ở đây miền pi nữa à nóng cứ rụp lên tôi nó nóng ở đây cứ frame lên đó bà tạm bật mình nhầm cho lắm cứ frame lên hiện đã chạm bằng màu frame lên camera đã chạm nhé ok bà bắt to bắt tiết chuyện tôi cá cua con trong nè bà chuyện xí tao cái chỗ ổn tích rồi thùng phê bà. Ok to tiết con này cái dân copy vi chánh đấy kia nè bà copy vi chánh nè trong lại mà này control sort đi chuyện là về chuyện thì pin này dân vô về add substrate nè bà dân bà mới copy chạy năng về toàn khơi nó phải để dùng substrate nó sai ấy, nó sai dùng toàn bộ rùm về chạy về phía đòn máu chạy xì với chó bộ rùm chỗ rùm chỗ trớ tám tâm rung bảo kê năng màu nét bảo phôn trong mơ khơi xuống nhưng bắt này về nét rồi inter máu chừng bạc mớ anh ấy bị khơi tâm rung bảo dường à bà nét đập bê đại cù prau ca bằng phôi đại cù sát oi mơ khơi thở trò nè bà lời gì mấy ca nghe bao dưỡng từ từ thôi đòi bật riêng cầu thôi oi ta hỏi bị đáy ok anh chơi anh đi bàn hỏi bà dưỡng mơ bàn hỏi dưỡng trong chơi từng pin đi select để dưỡng chơi và chop chơi control sort đi chơi là về pin đó chập thì mà đạn đi một thiệt màu bạch cù cho anh đòn thế cho control sort đi một thiết chạy về phía đó chập thêm một đạn đi mà ok bây giờ ban cho hai những chạy save một thiết dùng bật này về cháu để dùng con ta chạy lơ lại 3D model iPhone nè hai chạy lơ custom touch and layer mà ta đá chạy lơ ní
nè bị lớn tìm một pull lại nè bà frame lên camera chú lựa xin set up đồng tờ đáy dương màu sát âm lớp bài camera nè bài xài khá lạc nè các bạn nè bài camera nè các bạn này màu sát âm là bế vô duplicate model là màu chú lựa bị đó vô thá frame lên camera nè đã chom chân máu mọi vía chú lòng ok rồi hai anh nói dương đặt lên màn tao lấy bầm bầm bà lấy bầm bầm chị chạy được thua lên môi má thua nè bà hãy cho lỡ thọp chập tiền với chân màu nè chập tiền chân màu chè vì liên màn tích thiệt anh nâng bà chạy lỡ perspective với những mơ chân màu à nè bà chân màu hãy tại anh ấy dương chạy lỡ ní cầm ra phía về đang liên chế nhưng mà tại vì ở thời miền phố khang này nè ở phố khang thế dương sợi lờ lờ này tôi thích và chạy màu à ok nè bà nó bây giờ tiền mà cho dollar này bằng phone trả rong cứ việc này nó bị chia và rút nó bị chia chỉ cho dùng trao cáp vào vỉa nè vào vỉa chấm là dùng chạy lượt thua này dùng show là vỉa show là lấy frame lên camera nó như vào nè vào chế máu nó bây giờ vào bằng phone mình chạm vào rong này và chạm vào rong trong lại lấy những video đây nè chúng ta mà chôm và vào mà chôm bị bay rồi học sập được cái bom phun con cứ chậm mà đó nè trong cái orientation nó cả đà này nè bạn chứng mình bay sợi tròn thì nè bạn bay sợi tròn thì chập sợi lửa nắng bà chuyển bờ chẳng màu nè bạn ok dương cu chẳng rồi hỏi cú rồi hai chân chạy ok tạm đón lớn lên đi nè bà lớn đi chơi chậm hiền mà toa biển thơ ấy miền tha nữ lên càng khăn đóng mà về nữ lên càng khăn đóng nhưng bật về những dân vô lại frame lên camera nè bà frame lên camera nắng đời dân con là chạy duplicate lơ layer nắng cho controller sọt đi nhưng vô lơ nắng nhưng đồ màu đã thăn lên mà thế chẳng toàn chậm nói nắng ấy mình thay dương lục frame càng cào cho tổng ảo lục mà càng cào nè mà phải miền pí phải miền ad là càng cào phải tránh ad là càng nóng sập stress tránh dương sập lệch chạy siêu chốt sập lệch mà nóng mà bà pram nóng máu dưới từ lít bị cho đêm đó tụt tật khăn nóng này nè bà tụt tật khăn nóng này đại đồ khăn nóng tổng ảo nắng vô với mà ad mình vô ad hay vô bật play càng cao này chào nè bà bật play càng cao này chào thứ gì chơi sale bà tóm đến châu cái line 3D model iPhone nâng chẳng chừng châu lớp bầm bầy phạt bầm bầy vô với cái line lên chơi xin set up bà thì thiên viên mà cao mà chẳng chừng vô trong cái line frame lên nó mình màu sẽ làm nó với vô duplicate model chơi được với như đã lèn ok hãy vô việc lại lấy bầm bầy bà lấy bầm bầy này về chênh màu à bà lấy dùm toàn đã vay bò về với về toàn xa thế chẳng đang lại lên kia đã cầm ra cái đã sẵn bà anh hãy đã mà hãy bị chô được nồng tịch nhé bà chạy được thọp nó mất thì anh tịch mà vô perspective về mình nó nhé trong này cứ cả design bao dương dùng trong mưa tầm rung chợ sẽ này nhé bà mưa tầm rung chợ sẽ này lấy mấy việc khơi sạch bà khơi sạch thế mà đó anh đi frame lên nắng về liên trên graphic thôi cho con ông thịt nó thì lên mà dưỡng anh chăng này mà cho được con ông thịt nó
Okay. Ok. Lấy dương chặt tục thà lại xa thơ mô nâng rôn mây nâng xùm linh nâng khẳng cầu bà à lâu dưỡng thơ mây sân nâ bà thơ rôn mây xùm linh nâng khẳng cầu sân bà thơ mây xùm linh nâng khẳng cầu chứ dự bật một đài lâu mà không ai về skit ska chân dưỡng cú tam rụp này thay mà đón bà dự bật cao xô lít một tiết nhú lít chân đã chạch chạch bà nè bà ok ok hiện đang hãy bật này về cháu đi chơi luôn đi scar job vô này mà bà nó phải đảm bảo full cool maintain เรา copy นะบ่า copy ชั้นไปเวียมวยมวยเติร์ดตมพงเวียสมาร์คเนี่ยล้อในชั้นกูนำไปเลื่อนเคปนังให้จิกาสระจนะบ่าจิกาสระจยังเมื่อเวียเมื่อจังบากเวียสะเมื่อเนี่ยเคจะบัดเวียเจ้าโชว์เลอร์ 3D มาได้ตั้งแต่ตรองจำได้นี่ชั้นปราบอมพงแต่เมธาไว้เดี๋ยวยังชุบปราหายยืมบัตรเวียชุบไปโซลเลอร์ไทม์ไลน์มายืมแล้วยืมสไลด์จุดซีอยู่จบสไลด์ระเบียให้จุดเลอรูปนี่นั่นสำหรับไฮการเงยยืมเลอนั้งนะบ่าจุดเลอรูปน้องไฮบาเบียตอนเช่นจุดเลอไลน์นี่มวยเนี่ยเคยสัญญาในจุดระเบียมาเก็บบัตรเลยเนี่ยอันนั้นจะยืมปลายยืมบัตรจอมาอันนี้คนจังได้ตุกตะปีนตียังจังโซเวียวิ่งจุดเลอนังวิ่งเนี่ยยืมบัตรเบียมาโอเคก็มาเวียสกีสกาเลอนังจังจุดเลอเบียตรงนี้ยืนได้เวียดาวผมบูนนะยืนได้ชาร์จพอร์ตตาสินสตาร์ทตรงนี้ประกาศทำไมมองกับบ้านเนี่ยอินสตูดมาบ่าด่ามาบ่าโอเคโอเวมากรอมบ่าหายด่าอะไรนี้โยเวียดาวเลยผมบูนเนี่ยมากรอมาเช่นนี้ยินเตอร์ตลอดไปที่ได้ปลาทัวนี้ตลอดไปอย่างเงี้ยตลอดมาไปตลอดบางปอนโจมือเลยนี่ตลอดยิ่งตลอดมือเนี่ยตลอดมาเนี่ยนั่งตลอดเวียเปียกระจุ่มเวียสมาร์ปีโรชัดเนี่ยเนี่ยไปเราหาจะเจอเลยยืมมือพี่ไอ้มือบทมเนี่ยบ่าขังกล้องจะโดนทัวร์ในมุ้ยจอมมาจอมกระดาษไปมั้งจะฟอนด์วิ้งจับโอ้ไปมั้งบ่าโฮสเปคทิวมือวิจัยเนี่ยนี่เมื่อยืมตอนจับปูจะยืมมือตอนดังทีเนี่ยเวลาตอนสะอาดทีนะเรายืมเธอหายหายបន្ទាប់មកទៀតយើងចាប់តាមគូបតុងបាទបតុងមានបតុងបတ်បើកសំឡេង silent ឬក៏ឲ្យវាមានសំឡេង roll បន្ថយសំឡេងលើកបន្ថែមសំឡេងនិងបតុងចាក់សោខ្ញុំចុច OK បាទ OK នេះបតុងវាចា៎នឹងយើងប្រើធួលនេះមកបាទយើងចុចលើធួលនេះមួយលេតដាក់តង់អូខេបាត់ផ្នែកវាទៀតមកចុចប៉ុណ្ណឹងចុះណាបាទចូលលើឲ្យយើងវិញដល់ទី10តង់โอเคโอเคหายยินดังหายยินจุดมือเทียดมาจุดมือเทียดต้นบ่าโอเคคราวนี้โยเวเลจดับ
đó nó lại đọc này bà thế chắc không lấy việc cầm ra việc khác thì dừng cho lượt đằng hai ô mà còn cóm phải sáng phần này mà bà nè dừng cho ai bị về anh thích chạy lượt này chập tiền chạy nế bà phụ đọc nế bà rồi sát hai ở dồn chẳng hai chạy lượt front chạy lượt thua này thì chập ô máu nế bà to mà tiết nhưng đã phí kết với bật tông được nế ta bật bật tông nhưng đã ở chào màu nế sound tông sôn mùi yên tử duplicate lưu vía ok tổng tiết nhưng duplicate là năng mùi tiết đã máu ấy xoay lên tổng ok nhưng ô với tờ lờ máu nè bấm này à nắng về clay nhưng chập tiền về clay mà ok nếu tầm mũi tiết tế như nằm bàn chạm phố mà cứ line nó kém mà về nó line nó kém line cắt lại này nó bà line cắt lại nắng này chứ những bật này anh đang chào sẵn chỉ một cao solid một tiết đã là bật này bị chào máu những cu đúng không bà những chất yếu thua này làm cu rồi này bà một to một tiết những cu về lên năng một tiết bởi vì thôn mất sản động mở và khi bà phôn đăng hói hàng cao bây giờ bạc với yên trơ ca vô với substrate nha bà vô substrate xéo bật vía chỗ lần này đó thì đọc mùi lành này bà chạy đầu vía máu chẳng lành nhưng trong ban tầm rung ở mùi ná trong ban tầm rung frame nó còn cao vậy chẳng nhưng chạy cho frame nó máu để frame này mà sẽ làm đầu vía vô duplicate nó vô vô lành mình hay dùng cho anh ấy vô đậm mùi đã này phải liệt màu à bọn con đã liệt màu à nế đã nế chân là bây giờ liệt màu hơi vì toàn trời thì nế bà toàn trời tầm rung bọc lại như thế dùng bà rung về sản áo mình tên cầm ra với cỏ đạn đấy rồi hơi dùng bà bà về nế bà rotate trên lần lại nhắng mở trang lại huyền thế sẵn nè, bà mán pí rồi chật bà bì bìa kra mở nè, lại như vậy nè, bà sẵn เราจะประรูปไม่เคยสดางบ่าบ่าบอมโอนจังดังสรุลโอนเตียนใหญ่พอดนะเคยประหองเนี่ยอันนี้เคยประหองในนี้ตอนจุดนี้
ปริกลายนิดๆปริตึงนิดๆเนี่ยปริตึงลายนิดๆ บ่า บ่า ปรุงไปវិញ จุดตัวนี้ và thua nó chạp vào chỗ này lại nên là bây giờ chúng ta toàn chạp bố về mơ ọt xa thế nó chứ mơ đăng thế và thế vậy bạn chẳng hãy chạp chơi nhưng mà đã nó không khó mà chúng ta đã tùm ná nên mà lại cái tùm này tóm đến duplicate lại lại nó một chiếc chiếc như tờ lờ và này bà lần này cái dương cả chạp về chuyện sri đi rồi đòi là hỏi chấm hiện mà tốt cái dương chạm cổ bà chạm cổ mày thà tù sắm cái chuyện trong bàn cổ ấy hơi tầm rung môi môi thì chạm tao tam cổ bởi vì bà kềm na cổ mía cổ khăm ao cổ ấy thêm thế cái dương chạm tao tam đằng bà chẳng chuyện chạm tam chạm thế mà đâu bà chẳng đi bà rụp hiện bây giờ vô màu cù tan tầm rung đi về ở tu nết đi không cả thừa háo nhưng vẫn bật phụ về cháu bà rồi cái chuyện là này nè bà chẳng rụp nó nhưng chuyện bật về ở tục thế tham lán bảo lấy nhớ một đại lần một thể nè bà nhớ là bây giờ chạm bôi cho lên xin sạt áp xin sạt áp đằng máu bà đọc lại preset đọc lại này bà trong cái này nè preset trong cái này processor nè bà chúng ta chạm frame kê về mùn nè frame về bùa mía chúng ta ô máu nè rồi bây giờ chúng thua mùi mùi chúng khi chúng ta bỏ bài nè bỏ bài không khai chạm bùa bà thân chúng ta đã chung mùa chạm thế tăng phí bà cao máu chúng ta đừng về bọn bà chúng chạm về máu frame nè chênh mà mùi nè tập trung frame về mùi nè bà to mà tiết ấy bà bà tông tại môn chạm bà tông thì chạm frame khám ai với sân nhé bà lạc frame nè giờ này mà chạm máu khám ai với chân màu hai bà ok bà to mà tiết lên bà cam ấy tiết bà này screen bà screen nâng dùng vô bộ xo mà chạm nâng bàn hóa giả nâng cứ dân trâu ca chạm material về chỗ chạm texture về chỗ nế ok bà tốt bà tiết dường mớ back class mẹ thả này cái chọc con kào ní dường bà bộ ní thầm ra angle về về chọc với bộ ní bà nế cái bộ ní cái bàn này nó bây giờ chạy hai chạm dừng dùng một sợi tam cao nhé bà po ai sợi tam cao dừng chạy ở phía mở tốt ban tầm rung mùi sần bà to một tiết lên camera po khăm ở chạm bây giờ po khăm ở mà nào bà hai frame lên camera sắt tập po goal đúng không đặt goal bà anh ấy có goal này nhé bà ok bà tông vía cặp bồ mía này bà mày khăn cào nếp bồ khăm ứ bà ô một tiết là như vía bồ prạ nếp bà vừa cặp bồ riêng xói đạm á bà này ok tôi thiết nơi ấy bật tổng chạy cho port bộ khám ở đây nè bà ôi mà Chrome này bà chia sẻ chạy port nè bà ok nè
tiếp tiết bật tông với sợ tập bồn mê ha. Mê hả hả. Ok. Mình ta bị ban tùm rung tu sạm mùi hỏi. Nó không đi. Cái dân tàu ca chạm. Cái ta chạm mê tử rí lắm. Bố về ban trâu nhỏ hai bởi dân chọn về phương vì lọ thla tham thiết. Chúng một thọ này ạ bài khăn cầu này bố với bên ấy chẳng thế về riêng phương thích chạy lửa vía bóng bố mà sử dụng này nếp bà sử dụng thêm này phía rồi vía rồi có sử dụng phương về phương chiều năng nếp bà ok nó bây giờ sử dụng chẳng hai bị toàn phương lọ thế nếp bà thử dụng tạo cả phương phương thì tiết dụng nó đọc cả phương phương ok bà chẳng màu à chúng chất control ấy mỗi xe một tiết. Chúng ta phải dùng chạm material chạm thật chơi chôn nữ ít càng về ở chân chế tầm rung tù sạp thêm đó. Chẳng bằng phôn trở ra ta download vô tầm rung ô complete bà complete này bà click logo Apple bà logo Apple mùi bà dùng chôn lên đi máu bà nét bà chúng ta vẫn là nên miền logo một tiết đấy chẳng click bà miền logo logo ở bà thế chúng ta download vô máu bà mình có phải logo ấy phải không nó chẳng download hay này vô mà đặt nó càng cao nắng bật này về cháu cho lời layer vô auto trace chạy lửa apply to new layer ok máu chạy mà bật này về cháu tiếp chạy lửa này vô effect and control đấy chạy lửa 3D model bởi dưỡng trong trầm đạch này đã đọc P hay dừng vô Apple logo này auto tray Apple logo chạy đồ năng máu về tăng dừng vô mùi ná dừng vô backside cả là này mà sẵn là vô duplicate máu chạy máu đặt thá logo ok trong trầm đạch này dừng vô vía à, lấy đọc P này bà. Để được pin thùng mà chẳng dừng prom luôn đi nè bà chạy được nâng các bạn chạy được với hai prom lớn trong line scale này các bạn đấy nè bà lại nâng các bạn đấy chạy được thua đi muối chập tiền như mà bà nè giờ mở phần đằng sân máu prom thiệt prom mơ mà xong nè bà bóng phôn mơ mà xong cầm tối bếp cầm thùng bệnh mà sàn nè bà sản máu cho một thao chậm tạ đọc pi giờ nhé ok bạn phần đăng hai nó dùng vô bồ mía này mà bồ mía mà nhé bà bồ mía mà như đại trang của đào chẳng đây là toàn ập châu tôi không nói đại châu mà và kia ở châu lỡ background một cái chọn nó mà nhé bà màu à ok bà vẫn đóng bóng iPhone mùi bán đây nè bà ok là đọc bây giờ chạy thật chờ chù chạy icon bà, iPhone nó thêm đó hãy dùng bảo vô icon là dương bàn download máu cho một hờ trong miền này bà chạy bây giờ mà đặng cầu này máu bà hả nế bà bóng bóng trong ban tầm rung bảo vệ tầm đó đợi mình trong bậc cao cái đó thầm ấy nhé mình thay dừng ai capture screen vô mà bị tù sạp dưỡng rồi có dừng đọt máu bàn tam tầm rung bảo vệ bảo ông con là chập chê năng máu cho đạt lên này bàn tầm rung về mùi à nế tầm rung về mùi à chụy xéo và tôi mà thiết bác lơ cái lại iPhone là mùi pro mà lấy dừa bảo dưỡng á nè hai dân tiếng composition năng châu nè composition là dân tiếng châu mà nhỉ ai âm chi nè hai và mối đầm bẫy chạp trên đã lên năng máu bà dùm bật này về cháu bà dùm cho mà mở lại custom layer này nè bà custom layer custom layer miền pi bà custom layer miền pi bọn phụng khác có đại bảo đọc hàng cầu này có bảo thái custom touch in mà custom touch in mà năng mê tha xâm rạp vô tôi chạm ở về trên chiếc công rạch chiếc 3D nè bà mê tha dùm ai vô file về chiếc file pad file illustrator rồi có file liệt là chiếc thạch
vừa tới và cắt chia sợi đi bàn và chẳng là bây giờ dùng chọn chặt thay chờ về cái dùng plan là khẳng khảo đi custom thay custom thay chờ mẹp nè bà dùng chọn chặt là về chứ dùng bà lưu khẳng khảo đi bình nè bà custom thay chờ mẹp khẳng đi dùng chọn chặt thay chờ lưu mùi nà mẹ thay dùng chọn chặt nắng mẹ thay lưu cơ bôi sao để dùng bán đại icon bắt tù sản nắng dùng chọn đường máu nè bà nè bà dùng tiền chỗ nắng rồi hai dùng chỗ là xin sật áp vĩnh xin sắt áp bình máu dân tôi cho lứa bà lứa ảnh cọng lứa screen mà dường nè bà dân chọn đã nắng chọn chạm tới chờ lứa screen mà dường mình chẳng lứa screen screen chẳng như chơi lên lực lại nế chơi lại đang hai dân ô huyền mặc rõm mà chơi cho chọn bằng nắng ô mặc rõm như khơi trăng cả lại biệt tha và biệt thắt thắt chơi đi về hai chơi được chậm nói nhí toàn chậm nói đang bảo sai dương là toàn tiền máu gì chơi được nè và chơi được nó từ đồ về màu tại bây giờ tiền máu rồi hai gì chơi được chậm nói nhí để thắt chơi dương bạn ạ custom bây giờ nhé vì chơi mà chọn được nắng tại vì toàn trời bạn lò thì nhé và toàn trời lò thì chẳng bao giờ trời sẽ lên đi và nhé anh ấy sẽ bảo sẽ tiền bị ở chỗ máu nè bà tiền mà thật phần nắng về chỗ thêm mà đồ và giờ mới tôm rồng mà dướng nè và tiền trong trong chúng ta UV được hiện trong này nè nè bà chỉ như tiền mới mà xa tam ca trong ba mà dướng tôm rồng mà dướng hiện đại chưa mấy tiền phần nắng máu bà tôi mà thiết bây giờ trong ban về phần lưu ấy phần kháng phần tách rồi nè bà ok thì cần trả về chẳng đã về là một in tích như chẳng hết nè bà ok bắt đầu biết ok ok hãy về chỗ mà hỏi bà về chỗ mà hỏi thế này bạn tập trung iPhone mùi à bắt đầu biết bà bọn phone trong bàn lẹ là sầm mau nó cần cầu nè bà ồ khiêm tạ đi à toàn chỉ thấy đi bắt đầu cạn về mùi thiệt nè bà lái nhá nè lái miền pì lái nè bà mùi thiệt mà nè bà là nhỉ ok trên những bàn hỡi tôm tiếp vào bồn trong đạn small đã small sản phẩm dùng vô tôi đã lựa background sản phẩm dùng vô tôi đã lựa ấy mới bị khơi miền tây phải sờ lo nè đôi chân chồ lên đi để bà này mùi nè bà chơi chơi nắng chập trên và đã bị cào vào và đã chọn cái bàn small sát tiền về kia vào nè bà thì kia thuộc sản máu bởi vì bà bọn chơi lần này bà ok rồi chào bạn đi pull lại cái đang go này nhé bà chơi lần này nhé và sau những chào bạn đi play sẵn bà bọn đã chơi lần về hỏi chơi lần rụp này giờ lần này bà được có giờ lần này bởi vì mình đi play sẵn bà ok là mấy cái máy cho bà play sẵn rồi còn là ở cho mẹ thà tại tu sạp thế cho ta replay sang hàng cloud nhìn chạy lưu vía và lia trong lại cho nó nhí ô huyền mà cloud trong lại nhí bà dừng vô mê replay sân nế bạn mình dừng vô tại replay sân thế hay chạy lưu rụp đi huyền mùi máu cho việc kiện thịnh nế bà kiện thu sạp nắng thế nhìn tiền mới khởi nhỉ ok chứng ở bên này càng chạy thịt chớ vì mình phần đắng tại là phần dân vô mê nó hay bóng phôn mớ chỉ sáy nế bà khiêm ai mơ tích lấy bố là gồ gồ dân đã nè bà gồ dân đã nè bây giờ chạp bố nó máu dân toàn copy với tránh mê tha anh đã thay dân đã gồ với tôi chỉ khám áo thật ra dân vô mê thay dân bật vía nè chứ nhìn tao ca vô gồ tránh mà mua thiệt nè gồ nè bà gồ nế dân đã lưu bố đến trong bàn xa thiệt bà bị màu bà khiêm vô cây lưu vía cái bên trong việc ở từ cái máu mới ra à bây giờ miền đạn gold gold với tơ gold tổng off mong với đô chúng ta tổng off nhé mà nó frame để frame về ít tơ ở này nhé mà
ok giờ bị màu hay chứ đặc biệt mình cả chặt thịt chớ cứ miền bản năng hay bởi dương trong chạm video cho ai chố dương sợi khăn ông composition dương là hỏi nếu mà sợi khăn ông composition dương là hỏi chúm xe một chiếc sợi khăn ông lại nè sợi trong miền animation trong miền ai chênh chô lắng đôi được trong thư nó khăn đá lắm đấy bóng phong khó đã máu mà đã rupee máu rupee rupee máu trong bàn đấy các bạn đã chỉ video của bạn đã chỉ rup của bạn đây vẫn ấy thế mà khi mà thôi là chúng đã rụp ấy xế thì anh bảo bà rồi đặc trưng miền anh ấy kiểu đặc trưng trọng mà rụp đấy chết mất đặt thịt này tránh chúng đã phải lời đó má chân không còn đấy chân cắt lên chạy bà chào biệt thì anh bảo em nói chân bà lê trong cái lại như position này bà giờ phần nắng chẳng như mà đã đó này chẳng tiền như màu phần chả tiền phần máu bà hãy trong cái lại càng lớn này cái như player về đấy set keyframe mà về đôi cái này đúng nè set trong cái lại như position đôi cái này tiền mặc rồi mà chào về rồi đôi dương ổ đáy á nè và tiền về mặt hàng từ mặt hàng đâu mà đó đi chuyện chạp tiền về mà năng đôi khỉa bà render á nè bà chắc là bây giờ châu bao dương nè chấm xeo muối render bà lần này cái dương chạm po chạy rồi đòi hái bà chạm po chạy rồi đòi hái chẳng cái dương chạm đau chạm phơi bà dương phá phơi bà phơi dương phá cái này bà đam bay về mở tàu phơi lõ cái dương chơi sợi con ong cái này effect control con cái này xin set up bao nhiêu element 3D được kia bà con cái này được kia bà nè lần phơi lươn toàn phơi lõ đây bà chúng ta bây giờ sẽ lưu ý và bây giờ sẽ lưu ý và bọn ta chơi lên đi và giờ mới đi sau đó chia style lưu chúng ta đi máu nhé đang lưu ok và chỉ chạy máu xa nè ok và tôi mà thiết dương sẽ lấy environment vào về đã dùng cho lưu preset về environment tương ảnh sẽ chia style của lưu ở phía nế chúng ta mở style về mùi mùi nè chúng ta đã ở khía rô mơ tất thà ta ở lưu mùi nát để dùng kết thà sát kết thà sát lãnh kết thà mơ tất xong tam ca trong bàn và dưới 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 năng tử nế bà giờ mình cầm là thà ố cụ tử dưới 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 lưu khá Israel máu vì mình được phát sân lõ khá vì mưu thật ọt lõ thế nó bảo đồn thế đã máu chánh đưa chùm mẹ đưa chùm bạc dân tư ok à lâu chùm xong lại thay dồn ý nó bảo giờ mưu dân ồn mớ chung vinh máu bán lưu phát sân lõ chùm ok thầy mà đón cả rực lớn bóng phôn thầy phần nắng chùm chơi xe mưu thiệt và to mà thiệt cái diện tạo cái sợi về ở phía miền khá là rút này đặt chỗ này là o nè bà đặt chỗ này là o hay sợi phơi mà thay không nên thoải mái nhưng ok mà phải nói khơi phơi tại lớn này toàn phơi thì tạo cái chỗ sợi mà thay thiết đời dương tạo cái chỗ lưỡi group ở dương nắng nè bà dương bao lưỡi group muối ồ mà còn thiết trong cái lạnh render setting bà nè chúng ta có lại đến đây sắp thêm đi xong khăn này nè bà nhưng cho bạn lưu với cho lưu lại thêm đi nè mà phong khách rồi lưu mới chạy tạo lưu nhưng rồi lại nắng để lưu về này dù dù máu à muốn vô nó vô nắng đài màu để lưu thế bà khi bà tôi bà thiết trong đạo về miền mà làm xong màu nó khách ấp lọ khinh
cầm ra lao lõ cái pra âm biên nè chạy lại nè chân thích là về lại nè bà thích chào về miền tịnh miền khác xây lại nè bà sao dương đạn bình lư rồi dương đạn lư tọc lư ốc chạy nà môi lư rư lư bài cao nà môi chào về miền bình lư chế hết nè dương chưa xây trọng lái xe đô đi thị tử nè bà nè về miền lại nhờ xe đô nè bà nè thích vô xe đô đồng móc miền bình lư hời ba là phải dùng chặt lươn chạy ba nó sát đôi rõ là hỡi cứ đặt off net đầu cá chặt animation chặt animation vì mình chờ một phép ở lần này khi xem một hàng chun đặt off net làm pin pin này cả prapra camera và cả prapra camera tại mà đó nhớ gì chỗ đặc biệt là cả thuê animation và tham gia những design hai mươi là này như là toàn khởi vì camera chỉ 3D lo thì và vì khởi ta mà vì một mùi thì chắc là bây giờ sẽ về bán nhưng tôi có chặt camera đó dân cho lửa lấy dỡ nhú vô camera ba chân khăn đi dân vô bảo vệ camera vô 35mm ba dân ok ba camera mà hãy tôi mà thích cho lửa rút camera nè dân chạp ô về mớ nè bà về chân tập rung 3D dân à nè bà chào mơ tên ác các bạn nè nè chúng ta phải đặt bom phun trong chập animation và chập animation đặt miếng ấy vào bàn thì thế bom phun còn là phải lấy lưu camera này và phải lấy cái này ra dương từ bom lấy cái chập trong bàn phần nặng này bà lưu cái dương trong bàn thì nó chỗ đó vị trí thì mùi cả là dùng vô tầm rung khơi trắng á bà tập trung khởi phần nắng dùng sắp khi frame tạo này sắp tới vào cái dùng sắp hay zoom dùng cho sắp tăng áo các bạn đấy cả mọi vì là cơ rồi nè và dùng cho là cơ cho ai mối petrol trô tạo đó cứ tan tầm rung để dùng bàn sắp hỏi nè chính chỉ chập trên micro máu hãy dùng vào lọc khi mà thò vào bên đi màu nè vào bên nào mà hỏi dùng cho bridge bridge sắp có việc chốt bằng phần dưới này nè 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 bà bị phản nắng và chọn bộ phận vía khơi chế chọn sợi thịt tăng vía nè và nè nè bà chọn bị về thêm chơi lượt thua này sẽ cọt về chọn nè và rồi chuẩn bị chọn play về mình sẵn với tên chẳng à nè bà mà đó nó cứ chân chân thêm đó nếu dương mình qua đây dương sợi mấy cái bà này nè chúng ta phải đặt bóng phun phơi bàn chân trong thời điểm sân vừa mấy cái bàn này hay rub được khi ông ta ái khơi chẳng hạn và mình ta rub thì video trên trong đặt chỉ rub video chỉ máu của bàn này là phải dừng thọt mình video rồi hỏi nhưng đã trộm mà thì mà đâu nè và lần này khởi thà tụ sạp gì mua dựng bàn cù rồi đòi hỏi hay khi sân khâm ta bóng phun đọc nên là phải đặt vô từ ăn vót nâng cù bàn sàn chân đi và chỉ tu tất trong cái khọt mê riêng mình bàn chỉ phát triển ấy sọc chân trôi lõ chúng ta phải đặt bóng phốt đăng ký lục lệ này cả thứ bóng phốt những thứ bàn lọ trên nằm và hay trong ca cu mà đang tạm biệt plug in này và tạm biệt plug in này mình bên thay từ đó những chiếc thứ ta 3D thu sạc một thế những ai thứ không phốt trên chỉ 3D FCC bán tạm cả trong bàn và chắc ở quân sản phẩm cả tạm đàn bọn nhật học này chụp khi nơi mình điện cầu và ở quân